asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachinilo je Karbi Anglong along venture school a teacher atum aphan salary kipi kapebatpo ajoine pen latum aphan achiklo chiklo laso pipedet. Lasi nelitum pulo prapjin pen laso aphuthak po nanglitum pinangpo Karbi Anglong along kedo-an venture school a teacher atum abang, latum ta family do, a relatives do, aso asu do, school kachetoidun asomar atum aphan abang ta lahai alam do. Apotsi latum aphan akam chotoi tangdetlo apot anam ta pinon. Lapen laso school ke nanglitum le kakhuli ta kali, Karbi Anglong Autonomous Council under si kakhulilo apotsi nanglitum si ketoilo, khulinon puta. Lasi dak lo pethandet aphi nangtum pipedet abang ke chokche pusi prapjin pen pinon pu nelitum batai batai chiningrilo. Lapen alangtum press along ta clarification chipithulo je nelitum lapu-an lapu-an pipo. Lapen ako nangkebok thu abang ke KSA atum abang ke half knowledge pu apak si nangputhu. Are half knowledge kali kalang sita nangli chiklo jon sirkep pini an chiklo jon kre-isi an le-etlo, anta dormaha pi-un-e pute komatlo half knowledge ke. Laso alam abang dokoklo. Lasi nelitum kipu abang ke lahelo. Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong along kacha non lo kethanbom laso a teacher atum ke ke-ongdung Karbi asomar atum saide, Karbi ariso ejang atum saide. Lasi alanglitum aphan salary kipipedet mane Karbi akhei aphan kelangremlo lake. Lasi council atum laso abang ke chokchepiklo apot nelitum pen condemn piklo labang ke. Nanglitum jongsi laso apot prapjin pen chiklo, laso achiklo angbong pi-un-e pulote nelitum kachesong lapusonsi a step step dambompo. Mo arnisi abang la-ansi kachesong akangtui leji. Nelitum rat thurpak pen nanglitum council ta nangbon nangchek nangpo, ta nangkir nangchek nangpo ansi nelitum ke alangtum aphan dak pen pachinilo. Lasi nelitum apor inghongpo, non irui rui ni angbong alangtum pen kopima laso reaction kevang. Setame non ateng pulote neli chini ateng pulo tangte laso ahormu ke-unji aphan theklongle pin. Athe abang ke unnecessary latum expenditure keklem thap abang ke konatne konatne a meeting kebithap kebiphru aphan ke atangka do seta latum aphan pini alakh alakh adormaha pu le kedo kali, ke-ongdung akror akror le kedo kali sitame laso ahormu alangtum non pi-un-edet. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli kipu ke lahelo. A-ok chodet ahi langselet akam klemri Tuliram Ronghang akehai. Latum ta monit saide. Monit atumsi lapen itum osomar atum aphan lo nangkethanpi atum saidelo apot teacher aphan respect ni. Lapen teacher aphan kache-respect thekthe amonit ke pirthe along lahelo amo kevangve nai amonitlo. Apotsi nangliphan neli amo vangve-o pule kipu kali. Seta nangli jongsi respect thekthedet, pi thekthedet pote neli pupe mo rat si nangliphan nangpu nangkokji. Nangliphan amo vangve pu nangpudet nangpo abangsi neli ke nangliphan nangkapachinidunlo. Lasi non amat prapjin pen alanglitum aphan laso pinangji pusi pini dak Ru Semson Sing Ingti along nelitum pen sit-in demonstration ghonta 2 aphan nelitum dak kachesong a program dengponlo. Ru Semson Sing Ingti pulo tangte kadokave ta chinilo, kachinine abang avelo lake. Seta alangliphan asonson pini Karbi a-society along koso platform ansi itum kebi nangji ba. Laso kebi nangji, ko-an akangtui angdengsi kebi nangji ma keklemvek nangji ke Karbi Anglong Autonomous Council atumlo. Si alanglitum biponpedet pulote lake manghumeme alamlo. Labang ke ilitum Karbi akhei aphan chinghon-o-edet nangnak ason. Ha kopine kopine kaprek kaprek abang Mumbai pen kopine celebrities atum aphan kevan kapekan kapelun abang itum important pipik. Seta itum alongle phelang lake Karbi atum aphansi raipivet nangpo pusi nangkachesongpi atum anokbelo Ru Semson Sing Ingti aphan so katalon ponpedet abang lake ningduk memelo. Lapen council atum abang lake jasemet pet. Ha natne pen abang a-handle nangke-ot atum dokok apotsi. Natne pen handle nangke-ot atum ke komantu neta Karbi akhei atum pachingthur nangpo along nangkekroikre atumsi kedolo, nangkekroi atum ke avedet apotsi pini abang ke Karbi atum anokbe atum aphan ke dak ke paprai rimbomlo, ladak abang ke jasemet pet ason ason mondir kekim abangsi important pirong asonsi itum thekdamlo. Sir, sir. La. Audio Jungle.